Arkadaşlar merhaba. Çok açtım bak milyon tane silime göstereceğim. Ama sakın bunu niye YouTube'a atmadın dene lan. Demeyin bana bu. Bal. Bal. Mama. Dönmez. Kedi. Üstüne bakmadım. Çekmem de bunları bir anda çekmem patlamadan. Atın. Toplama işimi başlasın. Toplama işimi başlasın. Örme işiyle başlayabilirim. Ben arkadaşa ölebilirim mi oluyor? Evet değil. Değil. Bak bundan burada da tekrar alıyorum, açıyorum. Daha iyi. Bunlar ne ya? Çekmişim butağı al. Butağı çekeceğim. Edebilir miyim? Hatta hallettim. Ay. Çantası yap. Ancak arkadaşlar diğer düne uyan. Yani böyle. Anladın mı? Ya da burada evet. Arkadaşlar bunda 3 alıyoruz. 100 can. 100 can diyor Emma. Diğerlerle alabilir. Ben size söyleyeyim. Benim de 100 zaten burada var 100 zaten. Milado. Hadi. Oyuncu arkadaşlar silime ança. Ve artık 100. düne ulaştı. Video dışı yaptım. Aşağı ben video sayısı çekmedim. Özür dilerim. Hadi ben de yaptım. Tavukla. Şimdi sırt.
Nasıl bu? Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada tutacağım. Genç Ali. Şunları at. Bunları atar. Mama. Onu arabada çıkmışı biliyor. Ya o bu arada zaten. Biz bir de abim de çocuk olduğumuzu söylüyorum size cidden. Çocuk değilsen bak şu andan bu. Ha, Allah çarpsın yani. Bu nasıl tövbe. Aman Allah. Niye uyuyorsun lan? Niye uyudun niye? Al sana tavuk. Ben uyuma. Hayır tavuk şöyle buldum. Yani. Saçma. Niye burada bunu? Siz hangi? Ya bunlar da aldı da. Bunlar hangi? Allah aşkına. Abi çağırıyorum.
çok uzun bir yerden sonra ömrümü iddia edebilirim. Ölme abi. Şöyle bir tavuk türü buldum. Bu nasıl bir şey? Allah. Doğa adam bile bulmadı. Şu slime'larla uçabiliyorsun. Alo. Ne yapayım abi? Evdeyim. Bilmem. Bilmem. Ne oldu? Okey mi? Gidelim. Ha, bilmiyorum abi ya. Yorulmaktan değil. Bilmiyorum ya. Pek gezesim yok. Ha? Ha ha. Güzel. Öyle işte abi. Anladım. Tamamdır abi. Görüşürüz. Evet. Ben anlamam ki ses. Ne diyorsun? Ben anlamam ki ses. Nereden gidiyoruz ya? Aa uçak. La çok Ya ölseydik. oyundaki. Şu tavuğu mu eletmeye çalışıyor? Evet. Bir de paddle slime mı? Evet. Buldum iki tane. Suda yaşıyor ama soğukları çok iyi. Soğuk. Tatlıya oradan işte. Ki resiminde Kendim çıkıyor. arkadaşlar o Betty tava sesler çıkmış olabilir. Tava sesler çıkmış olabilir. Tavuk! Hayır ben gidiyorum. Stray Bulls. Evet bir hani bir tane var. La tüfü değil de tüfü olsa YouTube beni pası. Of of tüfü mü ya? Var söyleyeyim. Gidip bakayım. Yum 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 yum. Yum yum yum. Bunlar. Abicim bunlar söylüyorsun. Sonra özel bir şey. Bu
Modemler. Bu. Ay. Bunlar. Hemen patatesleri hazırlıyorum. Biraz onlar biraz bunlar diye. Ha, ondan mı biraz bu? Birazcık da ondan. Anladım. Anladım. Param yattı hesabıma. Param yattı hesabıma. Ha? Anladım Allah. Oy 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 oy. Oy tamam oy. Bizidir. Bizidir. Allah. Oldu. Dada hokus nerede? Benim tarlama. Her şey be. Tarla. O şeyi mi yaptım ben? Bunlar ne yiyor? Tamam. Bu reslimez. Abim şunları otursana. İngilizce yazıyor. Nasıl okuyor? Bunun ne yediğini öğrenmem gerekiyor. Türkçe. Diyet. Su mu yiyor lan bu? Diyet su diyor. Su. Ben su mu yiyeceğim? Su muymuş? Korku tak sesi gitmez. Dur. Bekle. Hala bekle. Bir şeye bakacağım. Tamam. Bu ne? Bu da bal slime. Bu da meyve yiyormuş. Özellikle mint mango yiyormuş. Mango o neyse. Mango meyvesini yiyormuş bu. Ya bu. Bu da et yiyormuş. Peki bu. Roast'u. Bu da et yiyor. O söyledik meyve. Bu da meyve. Bu et. Sen etçi misin? Bu sebze. Bu her şey. Aynen hepsi. Meyve, sebze, et. Ballar ne yiyor? Meyve. Tüm meyveleri mi? Aha tüm meyveleri. Tamam. Havuç da o zaman daha değil. Hayır. Bu sebze. Sebze. Sebze olmayan şeyleri de. Göstereyim. Orada bir sürü var. Evet, göster. Dik. Vardı. Bu sebze mi? Pardon. Saçını çektim. Bak bu meyve çilek işte. Qberry. Ne lan? Bunlarla. Aynen. Bunu Çilek bu. bunu yiyor lan. Evet bunu yiyor. Hani nerede o şeyleri? Bıç. Toştu. Sabahtan açtım masada. Arkadaşlar çocuk sanırım toştu sabahtan akşama tada toştu. Aha bunlar her şeyi yiyor bak birleş. Şimdi yiyor ya bunu. Patlama
Bunda banma. Bu ballığa çok para kazandıracak bana şu. Tamam meyve de ver onlara. Aferin. Bir şey diyemiyor. Lan Ne oldu, sen o nasıl? çıktı? Tıt tıt deli. Nereye attı? Ölüme attım. Ölüme attım onu ölüm. Tıt deli. Deli o. Niye içeri girmiyor? Çok mu oldu? Olma. Oynadılar mı? Giriyor şimdi. Ben atamam. Şimdi o ballığınızı toplama bak. Bal ver bana. Bana bal ver. Bal bal bal. En çok bal. Bal bal bal. Hatırla sen hayır. Burada bal bal ver. Bal bal bal. Ballığı ver bana. Bana bal ver. Bana bal ver. Bana bal ver. Bal ver bana. Bana bal ver. Bana bal ver dedim. Sana bana bal ver dedim. Oy bal. Oy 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 oy. Mis gibi bal. Ballığımı alayım ben. Hiç çok önemli değil. Buralar hiçbir şey yok. Dayalı onları bunu ver. Dayalı. Bir diyeyim bunlar önemli. Hops. Özelce alo. Resim blok. Biraz sabah. Çok mu arayacağım? Böyle plot çekeceğim ya. Böyle plot uyuşuyor mu çıkacağım? O kadar çok var ki bulamıyorum. Durmuyor 7 tane. İki. Git. Aa diyeceğim. Evet tava atacaktım. Tava atacaktım. Bu neyse. Tamam. Hoş. Ben de bu niye olmuyor? Daha şuna. Bu. Bu bir. Everyone marking 3 tane. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Çalışıyormuş. Şimdi atabilirim. Bunları atayım. Şey olmuyor. Şimdi ben bu edeceğim. Tenis plot alacağım. Bir de plot alacağım. Evet, tenis plot. Böyle burada da tenis plot çizer. Da bu
intihar. Baktım. Tamam. Hadi. Da ama önce ona bakacağım. Saat bir da iyi. Ben bir uyuyayım kolu. Ha, güzel dur. Allah. Uda, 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 uda. Uda, uda, uda. Uda, uda, uda. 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 Ben bir uyuyacağım bu. Uda, uda. Ha, laboratuvar. Değil mi? Gerçekten bir anda. Ne oldu? 1.000 lira uçtum, 1.000 lira uçtum. Uçtum 1.000 lira. Ha, 3 tane. Bunu da. Hop. Bunu da çekelim. Atalım. Şimdi bir tanesi ona. Nasıl ve bana sıcak atmışım. Şöyle göstermeliydi adı. 5 tane tam oldu. Ne? Git laboratuvarda da bu iş. Laboratuvarda gideceğiz. Hadi bakalım. Laboratuvar. Laboratuvar. Burası mı laboratuvar? Ha, burası. Evet. Bak. Hop açılsana hop. Şöyle. Dakika sayısı bu tamam. Şu. Oyuna. Oyunca zincir alıyor. Sen de. Ya sessiz sayı yaptım. Lan ağacı bu hayır ama bana be aciz bir okuyayım şey mi bu? Aciz mi Martin şey mi? Tamam işte dostlar yardım edin. Tamam Allah Allah ne adam. Ama nasıl bu? Olmaz tabloya. Bu nasıl bir tablo ya?
Dayım tamam in. Koştum da. Bu oda. Lan bu nasıl oda? Tamam. Sevmem. Ne taşıyamıyorum. Bakıyorum. Ne var ne yok. Burası bunu dümdüz yermiş ya. Hiçbir şey Allah aşkına. Ben burayı nasıl öğrendim de açtım ya. Nasıl öğrendim? Şu View of doesn't see really. ne yazıyor? Türkiye'de. Denizin de görünüşü diyor. Great purpose. Çok iyi bir amaçla olduğunu belli hatırlatıyor bilmem ne. Oğlum çevrilmiyor işte öyle. Öylesine bir mesaj göndermiş sana. Önemli değil. Oku ya. Okudum işte. Türkçe. Türkçesini çeviremedim. Yetmedi. Bilgim yetmedi. Tamam. Ben de burada tortu. Şimdi tortu geldi. Şimdi tortu geldi. Oğlum burası çok sıcak. Ben burada duramam. Hayır tortu geldi. Şuraya kadar mı orada gider? Ya gitme. Sivrisinek ısırır beni. Şey yapmayalım. Nasıl sözüm şey oldu? Arkadaşlar ben ne ettim de acaba bunu merak ediyorum. Allah şu bomboş şey açmışım. Abim de okumadı. Bildiyse hiç. Deniz deniz. Uyuşum ay. Bak. Hop. Böyle atıyor değil mi? Böyle. Sus nasıl? Dostum. Hayır. At. Abim yaşlı. Abim bak şunu videoya ses ditecek ya. Sessiz izler misin? Videoya ses ditecek Allah Tayyip bozuk. Tayyip. Böyle de öyle. Hayır. Şey yapamadım. Sesimi tüm videoda yapamadım. Tuş tüh sen ne yap? Ha o Allah bir tuş bir
Tuz sevmiyorum. Da sevmiyorum. 50 de. Taş. Ne kadar sevmiyorsunuz patates? Ben de 100 tane. Lan. Böyle bir. Ben hiç sevmiyorum. Buyur. Hayır. O da. Alın lan. Bu da benim işte. Öyle. Ve yeme. Hadi. Hadi. Orta su atacağım size. Bu Ömer yapma. Siz beni sevmiyorsunuz. Şimdi ben size ödül vereceğim. Siz yanlış ölürse sayın. Vatan haini. Altın dışında bu. Arabada vurdum. Bana vurdum. Anne. Pinak nerede? Pinak nerede? Pinak nerede? Çalışsana. Sürpriz. Tekrar seni açmak zorundayım. Bastın mı kaydı durduran?